Morgl contro Lunara! La foresta non perdono Sì, lo penso anch'io Ah, la mano non mi dispiace Non so se tenere il totem di fuoco Per un turno diverso Che l'arma c'è di brutto Se pescassimo la spella 1 sarebbe fortissimo Perfetto, Bloodlust Va bene Beh, beh Non avremmo comunque giocato niente a turno 1 Quindi ci può mezzo stare Eh, sto mazzo rompe le palle, eh Perché rompe le palle Eh, grazie, dammi la prima con la carta lì, no? Ok, tanto i totem per ora scoppiano tutti Infusione 2 Va bene Straforte, straforte La mano ci piace, raga Le mie note! Sì, le tue note suonale un po' poco, eh Va bene Eh, quella è buona È meglio farlo scoppiare sto qui perché tanto Va bene Poi Possiamo tirare totem Più Errore E già E già non è male Tanto lui minimo doppio trade lo fa Forse Forse lo fa E dico forse Eh, ok Oh, porco 2 Eh Va bene, va bene, va bene, va bene Si può ancora fare Prendete gli da attacco Noi lo distruggiamo Diventa praticamente 3 attacco e 3 armor Minchè si diventa ignorante Porco 2 Allora, con calma, con calma, con calma Intanto bit Andiamo Ed evochiamo Poi direi di evocare Totem E di evocare Lo zibaldone Ok Così non è male Per essere turno 4 Turno 5 Madre pietra o bloodlust Forse Forse, dico forse Non è male, sono uno sfacelo di danni Dico forse Eh Si, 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 si Ci piace, ci piace, ci piace Ci piace Attento a quello che fai Va bene? Va benissimo Zitti tutti Abbiamo 6 milioni in campo 6 per 4, 24 TK TK Cioè, è chiusa Sì, 1, 2, 3, 4, 5, 6 No, 3 Non 4 Scusate Sì, siamo sempre in ammontare di danni Non indifferente Però possiamo giocare la madre La madre pietra Prima di giocarci la La chiusura Quindi fa 18 e 27 Andiamo più scialli, va Andiamo più scialli Io direi che Pestiamo come se non ci fosse un domani Eh, si, ve l'avremmo lasciato Con 6 danni in più A7 Però va bene Però va bene così Sì Guarda, poi anche Così va bene, eh Così va bene Perché Tecnicamente sei a zero mana Sei a zero mana Voglio un po' vedere Che cosa mi fai adesso Sì, sì, sì Fatti un po' di armor Spaccami tutto Che cosa mi spacchi Cioè, al massimo puoi passarmi sopra la cosa Volendo Volendo Vai, ti pigli gli schioppi Va bene così Io tiro Bloodlast E non hai niente da fare Non posso vincere le tue Beh, vorrei vedere Una Bloodlast tirata così Che non serviva neanche Però Va bene Un po' pesante Un po' pesante Teniamo solo Tazzo nella festa Sì Avrei fatto anche a meno Della doppia tour Però Va bene E allora che cacchio Mi rompi le balle Va bene Combattiamo un 1-3 Con un 1-3 Il problema è che poi Evoca un pezzo Va bene Va bene Va bene Dai, picchia Ok Ma sveglia sto cazzo Sì Forte Forte Così è forte Così è forte Tanto lui trada Poi trada Tanto vale Andargli sopra Sì perché Sennò poi dopo Lui ha due pezzi Madonna Non puoi tirarmi a turno 3 Il coso lì Il corriere Ok Ok E dico ok Adesso facciamo Totem ancorato Into Tourguide Into Eropower Into Coin Into Errore Insomma si può fare Sei qui per il tour Certo che sono qui per il tour Zippo Beh Non mi dispiace Non mi dispiace così Ok Eropower va bene Perché due mana se li fa fuori Sì Più o meno Tanto puoi tenere Tira un altro Anche se me ne ho tradi No Più un'integrità Non devi mai farlo Perco discord Vabbè intanto Ora i miei minion Qualcosa ti tirano via Intanto Uh eccola qua La spike ci serviva Devo fare pezzi Sei qui per il tour? Eh certo Che sono qui per il tour Ok Così Ci può stare Ci può stare Eh Prova totemica In mano Buona Sangue bottino Sì Va bene Ora Non dirmi che hai delle removal Eh basta Borco 2 Ok E questo lo sapevamo No Eh Lui Fate che trada E non perdi pezzi Perché l'unico zero Che ho Borco 2 No Fare trade E voi chiamo due totem Però è forte pescare È forte pescare Perché poi facciamo le porcate In teoria Ok In teoria Sì Il tour finisce qui Sì Eh devo pescare Avrei voluto fare volentieri pezzi Ma dobbiamo pescare i murloc No Sì Se Se Non è male Ah no Ok Adesso la prova È infusa Sì ma voglio trargli via Tutti quei pezzi Schifosi Lì Che rimangono in campo Porco 2 Vabbè Comunque ci arriviamo Ci arriviamo Vabbè 4 schioppi Te li sei presi Quindi non mi dispiace Vai Diro power E Sì Ok Qualcosa è andato a buon fine Adesso la domanda È Vabbè è semplice No Tiriamo arma Sì Tiriamo arma Che picchia Tiriamo totem Un pezzo La prova La teniamo per dopo Però Per forza Vabbè Meno male che c'è la provocazione Meno quello Qualcosina fa Però dopo possiamo fare Senza problemi Prova E Branchiaguasta Anzi Anzi Sì In realtà possiamo fare Molto Possiamo fare molto Di più Possiamo fare Pagliaccio In tu branchiaguasta In tu prova Che non fa schifo Questi libri sono rovinati Che caso ci fai qua Però non lo facciamo Perché sono rimasti Gli 0-2 Se A fine del turno Più uno più uno Agli altri totem Eh oddio È forte anche quella È forte anche lei raga Ora Possiamo fare così Più uno più uno Agli altri totem Potremmo giocarla Potremmo giocarla Insieme alla prova Sti punti Qui si buffano un po' Anche se Branchiaguasta È forte È forte Branchiaguasta No Li devo guaffare prima Li devo guaffare con Il totem Con il grande occhio C'è Per forza Un minimo di buff Ci voleva ragazzi Ci voleva Perché se no Non gli tiriamo via niente Poi dopo Eventualmente Eh sì Ok Pagliaccio Branchiaguasta Sei scemo Cioè me la devo trovare Anche in un match Contro Rogue Va bene Se è così Va bene Ma Madre Pietra E Bloodless Dove sono? Per dio Non so Sbatti Eh ma le finirai le carte Vedrai Se non le finirai Le finirai Le finirai le carte Ok Ci può ancora Ancora stare Questo Ok Fino a qui Ancora Ancora va bene Incredibile Oh raga Però Ora aspetta un attimo Però adesso Qualcosa di carino Facciamo Le just Di faccio Branco di Piragna Ne evochiamo due E Giochiamo branchiaguasta Non fa così schifo No Io direi Anzi Di tutto si potrebbe fare Trade Si potrebbe fare Prima un trade Perché poi Attacchiamo anche Con l'arma No no Ma devono scoppiare Devono Devono scoppiare Però Va bene Così Uno due Non mi interessa Mono mi ha ribaltato Tutta la borde di colpo Perché sennò Non ci siamo Se no ti giuro Che non ci siamo Sì però Avrei preferito Veramente Chiudere la prima Sta partita Uh Uh Che ci sta Fa male Ah Sì però Mi devi passare sopra Eh Basta Sei scemo Parco giuda Ah Dammi Un buff Dammi un buff Dammi un buff Eh Tecnicamente È quello che Mi serviva Io direi che ci può stare Io direi che ci può stare Beh Più che giocato bene Sì Ho resistito Ma Abbiamo schiappato Il totem Quindi Va bene così Raga Va bene così Ciao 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 Grazie per la visione!